Vip Esperanto Первый канал de Irina Gacherova. Estas lastaj minutoj post adiaŭo kun la Universala Kongreso Centria, kio ĵus pasis en Lisbono. Kaj ni parolas nun kun homoj. Fakte kelkaj nur kio estas ĉi tie. Kaj mi havas plezuron paroli kun tiu sinjorino, kiun mi konas tre antaŭlonge, sed tamen mi ŝatus, ke vi mem prezentu vin al la bone. Salut. Pardonu mian voĉon. Mi estas Miriam Balta el Germanio. Kaj efektive la tontreno, ke mi pensas, ke kiam mi venis al loko en loko, oni pasis inter karavano tra Moskvo kaj tie verŝajne jam mi konatiĝis. Ujo, mi havas malbonan memoron, kapablon efektive. Sed do ĉi tie ni havis grandiozan plezuron ĵus paroli kun via filinjo estas denaska kiu volas iom komenti kiel vi estas denaska esperantisto estas fakte iom da interesa historio ŝi havas fratinon kiu loĝas en Hispanio kaj kreskas en Hispanio kaj Flora kreskas fakte en Germanio kaj ilia sola komuniklingvo ebla nuntempe estas Esperanto. Ne. Yes, do. Si devas paroli. Sed ekde kiam ili kontaktas kaj konversacias? Do, ili de ĉiam fakte. Aha, do malgranda. Yes. Kiam ekde la komenco kun unue ili loĝis kune kaj poste kiel estas aferoj, gepatroj disiĝis kaj unu estis en Hispanio, la alia iris al Germanio. Kaj ambaŭ familioj estas esperantaj. Yes. Do estas esperanta familia lingvo. Yes, bonege. Do ŝi parolas. Tio signifas, ke vi en via triopo, paropo, kiom vi kunloĝas, vi ne havas Esperanton kiel hejman lingvo. Mi devas konfesi, ke kiam mi sole parolas kun ŝi, ni uzas nian lokan dialekton. Bone. Ĉar tial ŝi alprenas ankaŭ aliajn lingvojn. Yes, fakte tio. Vi parolas la dialekton, kiu estas kiu dialekto? Do, Esperanto mi nomas ĝin Palatinata. Palatinata? Jes, kiu en germana lingvo estas Felsiŝ aŭ Felsiŝ Klavieras. Estas sudokcident germana lingvo. Jes, Germanio estas tre multlingva. Jes, bonege. Kaj do ŝi havas du lingvojn. Tiun kaj plus Esperanto aŭ kaj standarda germana. Pro vizitoj al familio foje hispanan, sed malmulte bedaŭrinde, ĉar ŝi ne kreskas tie. Bonege, sed ŝi estas ŝajne tre talenta pri lingvoj, ŝi tre kaptas rapide. Kaj krome mi certas, ke ŝi partoprenas kun vi Esperantajn aranĝojn, kiu kontribuas al ŝia lingvokono. Ĉu? Bone, do kien vi kun ŝi jam turis? Do nuntempe ni ĉiujare fakte veturas al novjara kunkontiĝo en Germanio. Jes, tre bone, mi aŭdis. Kun familio estas bonega loko. Kaj ankaŭ alia bonega loko, al kiu ni en la pasinta jaro bedaŭrinde pro tempo disagordoj kaj misagordoj kaj malsukcesoj ne povis iri, estas renkontiĝo de esperantistaj familioj, kiu estas plej bona loko por denasku loĝi ili tute nature, neniu krokodilas, tute nature parolas Esperanton. Jes, tiun res mi devas popularigi, ne ĉar estas vere taŭga loko, eble pli taŭga aŭ certe pli taŭga por tiu infano progreso, kiu ĉiam pekas pro neparagantaj infanoj. Tio, bone, mi havis la impreson, ke ne estas la problemo, ke infanoj ne volas paroli, ĉar en tua fili tute nature parolas, ĉar estas tiu la lingvo, punto fino, sed vi ne kapablas. Venas infanoj, kiu ne estas edukataj per Esperanto, kiu eble aŭdas ŝin fojfoje, kiam gepatroj parolas, aŭ eble simple Esperanto estas fobio el ambaŭ gepatroj, aŭ el unu de la gepatreroj, kaj vi ne scipovis kaj venas tien kaj bedaŭrinde vi devas iel elturniĝi ankaŭ komunikiĝi kun aliaj.
Malfacile. Infanoj ĉiam ĝuas esti kune kaj mi tamen ŝatus kredi ke ili bone pasigas tempon. Sed dezirindus ke tiuj infanoj kiuj ankaŭ ne parolis aŭ prenu tiun kurson por daŭrigi pri Esperanto. Bone, kaj kio pri via Esperanto? Do vi simple nature uzas la lingvon kiam vi bezonas? Yes, no, yes. Fakte ni havas Esperanton familion de ĉiam. Ĉiam. Kaj mi trovas pri ekzistas bonege, bonege. Kaj ĝenerale pri kio vi okupiĝas? Nuntempe mi instruas la germana lingvon. Ĝis nun en la universitato de Regensburg en Germanio. Ĉu vi iam provis paroli al studentoj pri Esperanto? Mi provas ne alkuni, sed fakte kaj mi vidas kiam mi Esperanto marŝas, kiam venas gastoj. Foje venis estis Geomar el Kubo, kiu venis viziti nin en Regensburg kaj li venis al miaj gelernantoj kaj tie li povis diri ke Esperanto vere funkcias. Ah, oui. Bueno, ne rekta metodo. Jes, ne rekta. Tion mi devas povedi, se ne rekta metodo. Плача про то. Вони йде. Кай до вік у нас юн генераціон де мія філіна, факти, мія партина сельчує. Кай, чи ви гавас контакту ін кілуї гомої, кілуї і ям парту квініс інфанан конгресетон та Йоко? Ми гавас карегай меморен де мія улуа Йоко, ен сізі, мі che hanno incontrato i scogli altri no? Che ci ha memorato un monega tempo, se già vedo rinne mi hai di voi quando ti sei di su noi, che fai fai? Oddio, anche mi rincontri scogli altri, ma spero ci sto, ci sei con me. Mi ne sei finita rinno un becchino da ero, e fai fai, vivo i coincidenti. Esperanto estas tre bela estas momento. Bone, do mi vidas ke Esperanto havas grandiozan rolon en via vivo, en via privata vivo, kaj ankaŭ el tio ni ankaŭ la jes ni ambo povas danki Esperanton, Esperantujon kaj estas eble celo de Esperanto evoluo ke esperantistoj simple nature vivu kun Esperanto, sed ne penege laboru por progresigi ĝin. Jes. Do mi dankas vin pri tiu parolo kaj deziras al vi grandan sukceson kaj al ĉiuj viaj de la mondo, ĉiuj ni iliĝu esperantistoj kaj ricevu feliĉon de tiu homo. Jes, dankon al vi. Dankon. Eble vi povas diri ion aliaj spektantoj, cetere ni multaj homoj de la mondo spektas kaj atendas nin tiujn. Saluton. Fartu ĉiuj bone. Jes. Kaj ĝis iam ie, espereble baldaŭ en Esperantujo. Bone, dankegon. Do, ĝis.